Mwatamburuka kumusanza kwesu kwaronko tuzumana na mulwendo lwesu akabhukuka Komena Mwanaangu Ubone Twaansi kabhukuka kalembwa aba CH Kanchele wiki yamana twakalukulanganya Cibalo 6 koti mubuza ukasunu tulalanganya Cibalo 7 halumana hibulo jindi ticha kalampa hibulo hakalumana jiponta pakaswangana amwi wakamunyanga musimbi wakwe kwate kwabuzuba jiponta amwi hatu kupani pakaswangana kholola yakali kulinda buya kwachikanda munchire munzi wakapambene amunzi wa chibuyu hatu kupa oyu ngomwi wambwa kuti jiponta kuti ngwakamunyanga musimbi wakwe buzuba obu jiponta wakasika kunkholola bukoko kapumunywide cheteha kwenda konse wakalikwire kusentheka nzira yonse wakalikwire kwiryathiramo ili mumombe mbwakasikira buyo masiku aya wakatalika kubuya bantu bakajana kuti nangu nyina wakamubonena musimbi wakwe na mainga bantu bakahambana kumwambira hatu kupa kuti wakerete kuhambana kumusindikira na mainga na kumutola kwako kambo bantu bonse pamuchisi bakalahi makana achiponta na mainga abobo bakayowa kuti ingakaya kutalika kumuma mbuli chilengwa chakwe kaputana kwa andana hatu kupa wakayeya kuti nkhubotu afambane kumutola na mainga kuyowa kuti limwe chiponta ingakaya kumunyonganya mbubakarandukira buyo kalonga bahatu kupana mainga bakamwa bantu bayimba kumbereri yabo kumwika babola kubusena nkho bakabede ndo lulwimbo ndo bakali kuimba I don't care balombwana I can beat all hitindira kuuma kufumbwa ndamana kuyiwala drinking mwana mukanondo nochihiku yamba ngilisi I don't care balombwana I can go to my home uhumbwa buyo ndamana kuyiwala drinking mwana mukanondo nochihiku yamba ngilisi hatu kupana mainga bakanyandwa kapati kuhwa bantu bayimba nyimbo ya muhobo oyu ihwerene chikuwa chitonga bakakakirwa akuhiba nyimbo ncho yakali kwamba akambo kakupija kwa majwi abasikuyimba odini kuno wakamba chiponta nibakasika munsi akayimwe hatu kupana mainga bakayimina mukasokwe bahatu bakusora kubapanzira bachiponta abenzi nyina nakabona aba bantu bakabapanzira chiponta wakati basopo tija munzira ndimebhumbuliya cheta ndimene ndimebhatiza chipanera chakachende nakamana wakaya kumbera akuti nobasankwa ngonguwe oyu ngotuyanda sunu twakweha sunu leka sunu tubanananike mwana amuchembere ndime 2 paranjini maburukacha Cibalo 1 wakamba akulipanda awalo mudabani mwenyina achiponta namainga khakasankwa kako aka kakupa maduka kutegwa ukake bana bachisi ino yebo tata hena wakatumwa buya kuti uhikunyonganye bwende bwaliyeyo kuno leka swebo sunu tukuthondehe iya kwenu kupemba wakamba chiponta kahunga chipaki kulipambira kulwana pepe no bana bokwesu mebo kunyina nondakahi kuti oyu musimbi wenu hena nokuba kuti musimbi wenu kunjiranwa muli hibudura buya wakahuwa hatu kupa mama yebo tata uyanda kundilihabula bwakaze ane ayebola achinya leka sunula chipona wakalipanda chiponta jindi echi waro mudabani wakahusire kale yomwe ya mahula nyota echi chakapauta awaro hatu kupa anyeme eri awaro wakalipanda akuti nobachendeme bonsi kongwi kunhula ndime ntengwa mubiri busungu buli muchamba nde mwana wakumilele kubinoko manu abiri lyatatu ndyakuliraya nde mwana wa babani nduma makumbi akujulu kamwaleko zwa mung'anda irakuluma helo nde mujo wa sompa bwengwa mwenzi nyina asimani nsondo nde muhikulu wa polo manjolo gwaba njeyo ali mwinjeyo ayebo tubone oko hatu kupambwa akambira majwi aya amamanino kujana mudabani ulansi usomba mwida oko kumwana wachisi nkujana ulira liso umwi mwenzi nyina mbwakabona kuti yalwa yaminya wakalupanda uhalupiro kutija ani nchoveni mujo wasompa bwengwa wakalimukali kunyindi kuti muntu watakahi ingawamba oti wakalidema nkhuma bwini mbwa kuti oyu muntu kuchikorongo akali kwiya bwi wakalimukapunga kakulwanya nyindi ahibaka mbotuyita kuti makaratekasi abobo kulwana kuli bobu jakali chisobano kuli ngwe
niyakamana nkonde na mayenga wakakomana kubona kuti chiponda wakaumwa chakukomana na mayenga wakamuzuzira musango wakwe akumusotokera akumujata mwali munsingo akaamboka kupoterwa mutwe wakwe wakaubika achamba cha musango wakwe akutalika kuhinkira kulira awaro hatukupa wakamujata mutsimbo wakwe mwali mumakhuko vantu ava popire vahatukupana mayenga vakakomana kapati nkambo vakayeya kuti chiponda wakasupuka avovo vakayeya kuti kunyina naye akuindulula ani ovuti bwakali bwini pepe chatakahina mayenga hatukupancha kuti chiponda wakali muntu watakali kusupuka wakali muntu wakajisa moyo mbuli wa nabulwe kambo kuti nabulwe wasokomoka kale kuzwa muchulu mwali kuchera nakuyotera zuba takohi kujoka nokuva kuti wamusinkhira chitamani akali waalire muhipa mubuhahwi chiponda wakali mweyandide musimbi kuti umwibuzuba akabe wakwe nkondo ikayindide buyo mazuba mahonto chiponda wakamujana hatukupana mayenga akapazwa kuchintolo uchipapona buyo kuti mbaba yapenda chipale wakayileta nchinga mwana amulombwana uyabuchoha kemba akuhikuba inda buyo po bakali akati wakaswida mate manji wakamba akwamba kwatekwa basopo ndakubola lino nkujaya nibakasika kumbere bakajana munzira kwakali mulwi wa masanzu kusinka nzira oku wakali kusora kusinka luyando lwabo kutegwa lutayi kumbere mbubo nozuboya muka mambo atugole mpona awa mubuzwa kwa sunu koti atukauswangana ali muhiki ibora mu Cibalo 8